Teleri Haf Thomas, Llysgennad y Sioe nawr. Fe di goelio fod ti'n brynhawn dydd Iau yn barod? Mae dechrau daith dydd Sul yn teimlo fel bell i ffwrdd erbyn hyn, ond mae wedi bod yn cwbl o ddiwrnodau fendigedig, byth cofiadwy, a fi mor ddiolchgar i'r gymdeithas am y gyfle ac i fod yn rhan o blwyddyn Sir Nawdd Frycheiniog. A sut oeddet ti'n gweld y rôl yma, dy swyddogaeth di fel Llysgennad? Wel, mae'r rôl ar ddwy lefel, really. Felly, yn amlwg, mae'r lefel sir lle ni wedi bod ar daith yn codi arian trwy digwyddiadau ers i ni lawnsio nôl yn Chwefror 2025. A nawr, wythnos yma, ar lefel y sioe gyda'r gymdeithas. Ac i weld tu ôl i'r llen, yn yr adrannau wahanol, gyda'r stiwardied, a mae wedi bod yn fendigedig i weld yr holl wybodaeth sydd gyda phobl a'r waith a oriau a gwirfoddoli sydd yn mynd mlaen tu ôl y llen. Mae hwnna wedi bod yn goriad llygad llwyr. A fe'r rili wedi wneud i fi werthfawrogi pa mor arbennig mae'r sioe yma yn tynnu phopeth ynghyd am y 4 diwrnod i ni gyd yn ymgymull ar. A fel sir, chi wedi cael cefnogaeth hefyd cyn y sioe, ynddo? Gymaint o weithgareddau wedi trefnu? Gymaint o weithgareddau, mor wahanol. Ni wedi bod yn wneud digwyddiad Race Across the County, wedi seilio ar y rhaglen boblogaidd Race Across the World, tractor racing, ni wedi cael gwledd o a quads ar yr epynt? Quad ar yr epynt yn amlwg yn marcio hanes yr epynt. Oedd hwnna'n ddiwrnod special tu hwnt i ni fel sir. Hyd yn oed High Rocks. Bydden ni byth yn meddwl bod fi'n gwneud rhyw fath o High Rocks event, ond dyna o'n i yn taflu'n hynna'n mewn a wedi mwynhau bob cam o'r ffordd. Ond dwi'n deall Teleri, mae mwy i ddod, a mae Caerdydd hefyd cyn bo hir? Wel, mae hwnna bach yn wahanol. O, dio? Newid hwnna, ie. O, rei, wel, ti di newid, o'n i'n darllen bod chdi'n mynd i wneud rhywbeth o Mae Caerdydd? Na, mae rhywbeth bach special ar y gorwel erbyn mis Hydref, jyst yn edrych i trial clymu cysylltiad yna rhwng bobl trefol a bobl ni gwledig. Felly mae hwnna'n rhywbeth special a lot o waith i ddod eto. Ie, hwnna fo, ti dal wrth i fan, achos ti'n gweithio fel Mentera? Ydw, yn gweithio i Mentera yn rhan o rhaglen cyswllt ffermio. Dwi ddim yn berson sydd wedi cael yn magu ar fferm, ond yn arw rili eisiau gweithio fewn y diwydiant amaeth, a mae hwnna'n rhoi'r cyfle i fi gweithio allan ar ffermydd a helpu i cynorthwyo ffermwyr. A sioe fel hon yn bwysig iawn o safbwynt addysgu pobl am fywyd cefn gwlad, yn dydi? 100%. Mae'r 4 diwrnod yma ar faes y sioe jyst yn dangos yr holl egni sydd byw ac yn bod o fewn ein cymunedau gwledig ac yn arddangos ein busnesau, ein stoc, phopeth ar ei orau, felly mae wedi bod yn bleser i fod yn rhan ohoni. Wel, ti wedi bod mor frwdfrydig, ymlaen ar gwaith da, achos mae mwy i ddod, dwi'n gwybod, Teleri, a diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch.